Et toi, tu t'es déjà fait larguer? Ouais, la semaine dernière. Alors, on va pas se mentir, se faire larguer, c'est pas hyper chouette. En fait, non, c'est même vachement chiant. Mais bon, je vais quand même essayer d'être drôle. Depuis que je me suis fait larguer, j'ai l'impression de ne croiser que des gens heureux. Et avant, je les remarquais pas. Mais là, ils sont partout. Partout. C'est comme s'il y avait une énorme fête du bonheur qui avait été organisée, mais que malheureusement, on m'a pas invité. C'est un peu comme à l'école quand on fait des équipes de foot et que t'es le dernier à être choisi. T'as envie de dire, je peux venir aussi? Non, mais je vais rester sur le banc alors, pas de problème. Mais y a pire dans une rupture. Quand tu te fais larguer, tu te raccroches toujours à des détails de merde. J'étais en voiture et y a Maître Gims qui est passé à la radio. En temps normal, je zappe, je change de chaîne. Mais là, comme mon ex aimait encore bien l'écouter de temps en temps, au lieu de changer de chaîne, j'ai augmenté le son. J'ai envie de dire, ok, tu peux me larguer, mais t'as pas le droit de me faire aimer du Maître Gims. Ça va pas ou quoi? Je veux bien pleurer, je veux bien que c'est le festival du mouchoir, mais pas sur du Maître Gims quoi. Ça paie comme jamais, ça paie comme jamais. Alors c'est amusant parce que je suis capable de pleurer pour tout et n'importe quoi. Là j'ai fait une machine à laver, il y avait des affaires de mon ex. J'ai pleuré. Un shorty m'a fait chialer. Ok, les sous-vêtements m'avaient déjà procuré certaines émotions, mais pas au point d'en pleurer, quoi. Mais par contre, j'avais complètement oublié que pleurer avant de dormir, c'est l'assurance de te réveiller le lendemain avec une putain de gueule de bois, sans avoir pris de plaisir au préalable. T'as une de ces gueules le lendemain. Heureusement que Mère Nature a inventé le cannabis. Ça permet de masquer un peu, tu vois. Oh bah mon pauvre, qu'est-ce que t'as pleuré ou quoi? Non, je suis défoncé en fait. Ça passe. Tu peux aussi dire que t'as pelé un oignon, mais bon, s'il est 8h du mat, les gens vont te regarder bizarrement. En fait, une rupture, ça te rend un peu schizo. Pendant une minute, tu peux te dire ouais, sans doute qu'elle a raison finalement, hein, c'est peut-être mieux comme ça. Et l'instant d'après, t'as juste envie de mourir en te disant mais putain, mais pourquoi Une rupture, ça te rend aussi sadique. Mais j'espère qu'elle souffre aussi, quoi. Moi, je pleure, toi, tu pleures, tout le monde pleure. Voilà, une rupture, ça te rend aussi un peu détective. C'est qui, lui? J'en avais jamais entendu parler. On a des amis en commun ou pas? Une rupture, ça te rend aussi inerte. Mais surtout, une rupture, ça peut te rendre sarcastique. Il est où le bonheur? Il est où? Dans ton cul, feu! Bon, après, par la force des choses, faudra quand même aller de l'avant. C'est la phrase que j'ai le plus entendue cette semaine. T'en fais pas, mec, ça va aller. Te laisse pas abattre. Voilà, je vous rassure, hein, je suis pas du genre à me laisser abattre. Mais surtout, je crois qu'aimer quelqu'un, c'est aussi accepter de ne pas ou plus lui correspondre. Donc vivement dans 6 mois, hein, qu'on soit un peu plus loin. Allez, je vous souhaite à tous beaucoup de bonheur ou une bonne rupture en fonction de votre situation. Sur ce, des bisous!